The Last Man on Earth Season 3 Episode 7 na ana sei kit tau hite. Teddy chun insunga Mike amu lou phat in, Mike a ding letter khat adalhan, a boyfriend ho khat ahin kichoi jin ahung potdoh in gari sung a chun atou kit tan ahi. Langkhat na Carl in jong Carol achanu hina ding agreement lekha chu sign ana bol tan, Carol chu akipah lheh in, Carl chu henu tin akou pai in, chule thilpeh khat jong apen ahi. Teddy jong Carol van toh kibang chet van khat ahin kivan in ahung in, Carol in Carl akou banga chu henu atin akou in akipah lheh lhon in ahile, aumnau room sung light chu thipjap vahjap ma kho aum in, amanin jong light vahna lang avet lhon kah a chun Carl chu ana pot man tan. Chuin Louis ahung in, Louis in Carl in Carol hi achanu hina dinga agreement sign abol jong ahen, ahivangin Teddy le Carol in ipi dinga van kibang chet akivan lhon ham ahethem thei pon ahile, Carol chun, kanu Carl toh kathum uva family photo kakilah got u ahi e atin ahi. Todd jong Melissa koma agachen ahile, Melissa chun naosen lim dol khat ana kipoh in, Melissa chun Todd koma, hiche hi kacha ahi, amin jong kasah ahitan, ahivangin mihem tahtah ahipoi atin ahile, Todd chun, cha kanei nom lou jeh ahipoi atin, chule athusei ho jeh a chu ngaidam athum in, ahivangin Melissa chun ngaidam lou in lunghang tah in Todd chu akikhenpi tan ahile, Todd chu lungnommo tah in apot kit tan ahi. Teddy le Carol jong Carl umna a chun agache lhon in family photo kikap ding ati kit lhon in ahile, Carl chun, family photo kikap ding nati lhon a ahile, normal van, van dang gakivan lhon in atin, hiche chu nakivan lou uva ahile, kei family photo kikap ponge atin amit asing chah kheh tan. Teddy in photo kap tei agot jeh a chun Carl jong adingdoh in apot kit tan ahi. Langkhat na Louis chu lena tol akithem chu in, alunggel ahin, Teddy in Mike chu athi a akoi jou a damtah a akimu kit lhon jeh a chun, ama partner pa Mark kitipa jong hi Tokyo mun a damtah a ana um kit kha ahile, ama pui a, ama hol a chena dinga hi lena tol kithem chu ahi. Todd jong Melissa toh akikhen alungnop mo jeh a, Teddy koma agache in thil umdan ho chu ahoulimpi in, Carol jong Carl koma agache in, jan dinner a dinga ipi kasem ding ham atin agadong in ahile, Carl chun, ken jan an ne ponge atin akoma ju chu adon in, Carol in Carl chu anu banga agel jeh a chu aju don ho chu akham in ahile, amani akina lhon tan. Carl in jong, hiche hi kei floor ahin kipotdoh in atin asei phat in, Carol in jong lunghang tah in Carl chu adalha tan ahi. Teddy chun Todd le Melissa akiboi lhon jeh a chu Melissa houpi dingin agache le, Melissa chun, ken nao kanei nom e, naosen kadoi e atin, Teddy chu atoka asutpeh gon aluppi got tan ahile, Teddy chun, kei Carol toh kicheng kahitan, hiche ho hi ken bol ponge ati phat in, Melissa in Teddy chu room sunga kon ahin sondoh kit tan ahi. Teddy jong Todd koma agache kit in, thil umdan ho chu aseipeh in ahile, Todd chu ipi bol a pha ding ham alunggim lheh jeng tan ahi. Langkhat na Carl jong wine store a agachen, kot glass ho chu pistol a akap keh in, chule Teddy jong Carol koma agache in ahile, Carol chu Carl toh akinah lhon jeh a chu lungnommo tah a, Teddy jeng jong hou nom lou in adalha kit tan. Chuin Teddy chu Louis koma agachen, thil umdan ho chu aseipeh in ahile, Louis jong chu Melissa in luppi ding ana got dan ahin hedoh in ahi. Carl in ju akilah ho chu ama floor a pohtou ding agon, lift a chun atou in ahile, light thakhat in ahung thi tan, lift jong akitang den tan. Teddy le Louis in light asem lhon in ahile, light ahung vah kit tan. Carl chu akipah lheh in ahivangin light chu ahung thi pai kit tan ahi. Teddy le Louis in jong light asem kit lhon in light jong ahung vah tan, ahivangin Carl umna floor 4 na chule lift sung ho chu light avah tapon, Carl chu lift sunga atang den tan ahi. Melissa chu swimming pool a agachen, tui lah a naosen lim dol chu aladoh in, tui lah a minute 30 khel na um lou ding kati hilou ham atin, naosen tahtah mihem tahtah banga kho ahoupi in ahile Todd ahung in, ipi nabol ham atin adong in ahivangin, Melissa in ima seilou in Todd chu adalha tan ahi. Lift sunga Carl chun aloi ho jah dingin akikou jin ahivangin koimachan ajahpeh pouvin. Chuphat in aman jong asakhao va pistol chu aladoh in, aloi ho jah dingin akap in ahile, insung a chun Teddy, Louis chule Erica in la ngeitah a asah laitah u ahijeh a chun thalgin imacha gin aja pouvin. Chomkhat jouvin Carol jong Teddy ho umna a chun ahung in anu Carl chu ahin hol in, ahivangin Teddy le aloi ho chun donse a jong anei pouvin. Chuin Todd chu haithe thu a ahung lhailut in, Teddy le aloi ho chu thil khat vetsah dingin ahin kou in, amaho se jong gangtah a alhai uvin ahile, Melissa lupna a chun lekha khat na hi goodbye tia kijih khat hi amu tauvin. Melissa hin aloi ho jouse adalha a, ama hi mun chom a ana potdoh dan ahitai. Hichan ahin episode 7 na akichai tai.